Mae yna doman o wyn yn hongian yn fama yn neuadd y Carcas, ond un sy'n ennill bob dim. A dyma'r oen. A mae Llyr James o Dymbia am sôn ipyn bach. Sut mae hwn di ennill bob dim? Wel, i fod deg, mae Carcas o'r safon uchaf, i fod onest. Mae'n cario lot fawr o gig yn y mannau iawn. Yeah. Coes ôl anhygol o dda, efo fi, o'n onest. Digon o gig yn yr llefydd fwyaf gwerthfawr i'r cigydd neu'r lladdiodd yma, de. Ie. A dwi'n gweld mae'n ysgwyd mawr yna fa. Oes. Ond dwi'n ysgwyd ddim yr fan fwyaf gwerthfawr yr oen, yr loen, y chymp a'r coes y fwyaf bwysig yn hytrach o hynny, ond mae fe'n bwysig cael confirmation trwyddo'r oen. A na pan mae fe wedi dod i'r frig heddiw, i fod yn onest, am bod balance da trwyddo fe, i fod yn onest. Yeah. A Llyr, wrth sbio law fama, hai fi ddeud, mae yna wyn fendigedig yma does. Mae'r safon yn... Dwi'n siŵr bod o'r safon gystal a tiri oed wedi gweld. Ie, fi'n siŵr, byddai'n eich mynd bell iawn i gael wyn cystal ar ein, gorau yn y byd, fyddwn ni'n meddwl. Mae Cymru, mae pob yn gwybod am oen Cymru, dydy, a mae'n neis cael gweld nhw fel yma, dydy, yn hongian, cos, ti'n bod, da ni'n gweld nhw'n y cae, ond fama mae'r ceiniogau'n dod i mewn i'r ffarmwr hefyd, a mae'n bwysig i ni gael hwn, dydy. A Cymru'n lwcus iawn am yr wyn stan ni, mae'r wyn o'r safon gorau, so mae fe'n helpu ni lot, really, i gwerthu'r wyn i gwledydd Ewropeaidd yma. Ie, a mae'n fendigedig i pobl sy'n dod yma, i nhw cael gweld hein hefyd ydy. Maen nhw'n gweld y safon sgynnu ni yma, a be da ni'n gynhyrchu dydy. A pobl yn cael digon o wyn allan y ceia, ond dim yn aml maen nhw'n gweld nhw'n hongian fel hyn, so mae'n neis i'r pobl i weld e. Ie, lyfli. Diolch yn fawr iawn i chdi. Diolch yn fawr. A mwynhau y rest o'r sioe. Diolch.